Аԥсны ажьҭаара ахыркәшарахь инеиуеит, абарҭ амшқәа рзы еизыргоит ажәытә аԥсуа ажьхқәа. Ҳара иахьа ҳауп ахаԥнаплакаҿы Аԥсны аҩқәеи аӡқәеи иртәу Ешыра иҟоу аӡахәаҭрақәа рҟны. Иури Џьаба-иԥа, абри сынтәатәи шәҽаҩра зеиԥшрои? Абри иҵегь еиӷьындаз ҳәа шәҳәоу, мамзаргьы сынтәа ҳбеиоуп ҳәа шәҳәаратәы шәыҟоу? Ну, ҳазлацәажәар ишәҭахи? Зынӡаск иазеиԥшны, зехьынџьара иазеиԥшны иуҳәозар, ну, абжьара аҟынӡа абас иуԥхьаӡар ҟалоит, аҽаҩра зынӡаск ирацәангьы иҟамызт, аха сынтәа аамҭақәа злаҟаз ала, хар амаӡамкәа, са иахьынӡаздыруа, ирнаҳгалахьеит 2000 тонна рҟынӡа иагьагымкәа. Зехьынџьара аҩи аӡқәеи реилазаара аҟны. Ҵыԥхтәи ашықәс еиҽҳарԥшуазар? Еиҽҳарԥшуазар, хәыҷӡак еиҳауп, мыцхәы еиҳам, аха хәыҷык еиҳауп. Хәыҷык еиҳауп. Егьи ашықәсқәа иара ус абжьаратәала иугозар, 4-5 шықәса раԥхьа, 18 шықәса рзыҳәан убысҟан аҽаҩра бзианы иҳауит, зегь реиҳа иҳаракны иҟан аҽаҩра. Уи нахыс арҭ аамҭақәагьы рҽанырыԥсах, ирацәаны ақәоурақәа, егьи ани ари зегьы иара аԥырхагара ҟанаҵоит, убри аҟынтә аҽаҩра хәыҷык ихьысҳахеит. Ус уажәы нас ҳахьыҟоу аҩадатәи Ешыра, Ешыра ԥшӡа. Усоуп. Нас излеилыскаауа ала, адгьыл баша иалхмызт араҟа, избан? Насгьы иарбан ажьхқәоу араҟа ишәымоу? Абра абыржә ҳахьгылоу, ҳахьцәажәо, еиҳаракгьы хырхарҭас иҳамоу иоуп аԥсуа жьқәа. Аԥсуа жьқәа рааӡара, аԥсуа жьқәа рызырҳара. Уи аҽазышәарақәа иман, рыцҳа, Евгени, Жени Ильич-иԥа Шьамагәуа. Уи инаҩсан, нас уиаҟара, нас аибашьрақәа бжьалт, ани бжьалт, ари бжьалт зҳәаз еиԥш, иаргьы иаамҭамкәа иԥсҭазаара далҵит. Игәыгәҭажьны иаанхеит. Нас аԥштәны Гәдоуҭа абра унаӡаанӡа убра ирыман ааӡарҭа. Убра ирыман ааӡарҭа, аха еиҳаракгьы дара ақырҭқәа рнапаҿы иҟан уи усҟан. Урҭ дара хыҵны ианцагьы, уа иара ааӡарҭа иҟаз аҟны, иахьӡузеи, аиҭаҳатәқәагьы ирымаз, ишакәым иазныҟәеит, иаанымхеит, имаҷхеит зҳәаз еиԥш. Убри аҟынтәи нас ҳашьҭалеит абри аибашьра ашьҭахь Валери Борис-иԥа Аҩӡба, сара, ҳаиҳабы Ника Ачба. Абарҭ шьақәыргылазар, еиҭашьақәыргылазар, еиҭа аҽаҩра ҟало аҟаҵара аҟынӡа иҳазнагар бзиан, егьин ҳәа, нас уи шәҟәыла ишьҭаҳххьан, игәаҳҭахьан иҟоу зеиԥшроу, иалҵуа, алҵшәа зеиԥшраз, егьи аҩқәа ахьгәарҭоз, иреиӷьыз аҩқәа Москваҟа идәықәырҵоз егьиуаз, ижәдыруеит, ара Смецкои ҳәа дыҟан. Убри Смецкои аҩы зауадгьы иман, убрантәи абарҭ аԥсуа жьқәа ирылхны аҩқәа игоз, иаҳа иҳаракны ахәшьара рыман, ахаҭа, иахьӡузеи, ахәԥсагьы еиҳан егьырҭ еицырдыруа ажьқәа раҵкысгьы. Уигьы даҽазныкгьы иҳанаҳәон, ишҿыхтәу, ишааҵатәу, ишыԥшаатәу зҳәаз еиԥш абас. Нас ҳалагеит иахьаҟоу, иахьҳауа ҳҳәан, ауаа измақәаз рҟны ҳцан, аиҭаҳатәқәа ԥшааны, аиҭаҳатәқәа ракәымкәа, нас акаламқәа, черники ҳәа изышьҭоу акаламқәа хыҵәҵәаны иааҳган, Николаи Владимир-иԥа ындак иҭаҵаны, иахьӡу саквояж иҭаҵаны Франциа игеит. Убра Франциа иган, абарҭ абыржәы абра ҳахьгылоу, еиҭаҳан иҳамоу, убра ирааӡеит, еихаҳан иҟарҵеит. Хазы-хазы, уажә исҳәоит сара, уи акаҷыҷ, уи аӷбажь, уи амлахәы, уи ауасырхәа, абарҭ аԥшьба. Убырҭ ганы, убра еихаҳаны иааганы, абра абыржә ҳахьгылоу аҭыԥ аҟны еиҭаҳҳаит. Нас ус иахышәҳәаауеи иара сынтәатәи аҽаҩра, абри аԥсуа ашьхақәа ртәы ҳҳәозар, урҭ абри ҳаԥсабара ишԥарыдыркыло? Излеиздыруа ала, нас абри ақәақәа аныҟоу, мамзаргьы абри аҵыхәтәантәи амза ажь абаара адыруеит. Ааи, усоуп. Абри ҳара ҳтәы ҳаԥсабара иатәу ахы шԥамҩаԥнаго? Уи, ааи, убри иашаны иазгәабҭеит, иашан, ус егьыҟоуп иара. Абарҭ аҳажьқәа, ҳара иахьынӡагәаҳҭахьоу, иара ҳа игәаҳҭаанӡагь уанӡа иҭызҵаауаз, игәазҭоз, игәарҭахьан, абри ажьа абаара иалагоит. Уа ачымазарақәа жәахкык рҟынӡа ыҟоуп убри изырбаауа ачымазарақәа. Убырҭ рзыҳәан иаҳа ачҳара рымоуп. Шамахамзар, даара шықәсык ианыбааԥсу, знык-ҩынтә џьара хәшәык, егьик аноумҭар, иашаҵәҟьаны абаара, уажәааны ари наҟынтә иааго ажьқәа, Европагьы ҳаизышьҭоу аҟынтә иааго ажьқәа уажәааны абас еиқәырханы аҟаҵашьа амаӡам, ибааны ицоит. Арҭ уажә бара ишыжәбоз еиԥш, анаагьы иаҳбеит, убас иҟоуп иахьа. Шыра, ус акәзар, шаҟа гектар шәымоу ара зынӡаск иааидкылан? Абра 28, 30 рзегьы акәымкәа зынӡаск иҭоуп адгьыл. Аха ара макьана нас еиҭаҳау маҷуп, ԥшьба раҟароуп, ааи, егьырҭ шьшьыҳәа ацҵара арыӷьарахь рыма, арахь хыхь аҩадагьы уа аҭыԥқәа ыҟоуп. Уи ус дара ргәы иҭоуп, иагьаартит. Нас аӡахәаҭрақәа азауад иамоу Лабра, Кацикыт, Гәымсҭа ишәымоуп. Абарҭ аҭыԥқәа адгьыл ус баша иалхмызт, излеилыскаауала, иарбан ҷыдарақәоу иамоу адгьыл, насгьы анышәаԥшьома зехьынџьара, ишԥаҟоу убри? Уи анышәаԥшьгьы ыҟоуп, аха зеикоуп, адгьыл Краснодар институт ыҟоуп, убарҭ аспециалистцәа ааҳган иазгәарҭон. Изызбзиоу, иаҳҳәап, Франциантә иааҳгақәаз ажьқәа дгьылс еиҳа ирызбзиоу, ари Аԥсны иҳамоу ҳара ҳажь хаҭақәа, иаҳҳәап, каҷыҷ, аӷбажь, амлахәы, ауасархәагьы, уигьы хазы ираӡаны игәаҭаны зегьы хаз-хазы адгьылқәа рҿы еиҭаҳуан. Нас уажәы иахьатәи аамҭазы иааидкыланы Аԥсны аҩқәеи аӡқәеи шаҟа гектар амоуи? Иааидукылар иаҳа иахьатәиала адгьыл 1000 гектар ҳамоуп, адгьыл. Аха ажьҭрақәа иҳамоу 500 гектар макьана. Аха хәҷы-ҷыла, хәҷы-ҷыла ари мариаӡам, избан акәзар, амалгьы аҭахуп, ну, иадагьы, ну, акраҭахуп. Ҳәа шьапык аӡахәа иаҿыҵуеи абри, нас иманшәаланы аҽаҩра ҟалар, иаҳҳәап? Иазгәарҭахьан уанӡагьы абарҭ аԥсуа жьқәа аҿалара азыҳәан аҽаҩра ду зынӡаск ирацәаны иаарышьҭуеит, егьуеит ҳәа ус ала иазгәаҭамызт. Рыбжьарала иҳаԥхьаӡозар, шьапык аан, ара ҳара 5000 шьапы аҟынӡа абас еиҭаҳауп, гектарк аан. Ирааигәаны еиҭаҳҳаит, иԥаҳшәарц, игәаҳҭарц, егьырҭ усала. Ну, 10 тоннак ахь иуԥхьаӡозар, 2 кьыла ҿалоит шьапыцыԥхьаӡа. Ус акәзар, абжьарала иугозар. Аҳа, гектарк аҟынтәи 10 тоннак аҽаҩра ҟалар ауеит. 10 тоннак ҟалар ҟалоит, ҳәарада, игәаҳҭахьеит, ҵыԥхцәа ара аҽаҩра ҩынтә еиҳан абжьы ҳәа игәаҳҭо аҵоуп. Уи ачымазарақәа ртәы анышәҳәа, шықәсык иалагӡан шаҟантә ишәхәышәтәуи абра? Урҭ ҳа ҳҭҳажьтә хәқәа роума, Европантә иаажәгаз роума, қәа ҳҳәозар? Европантә иааҳгаз такәынтә иҳахәышәтәуеит 10 инадыркны 15 рҟынӡа. Уи зеиԥшроу еиԥш, аҳауа зеиԥшроу еиԥш, нас дҳамоуп ԥышәа ду змоу дырҩы, уи дааны игәалҭоит, дыԥҳәызбоуп, ианаҭаху абас абри аҭахуп лҳәоит, нас ахәышәтәырақәа ҳамоуп, иаҳхәышәтәуеит. Иара ахимиатә маҭәашьарқәа шаҟа амоу аҟара, уиаҟара иаҳа ажь беиахозар акәхап, аҽаҩра ҟалозар акәхап, аха абри ахаҭабзиара агәыҩбара ҳазцәырнаго. Ахаҭабзиара азыҳәан уи ҳәарас иаҭаху ажь иара ахала, аԥсала иҟалаз уи акгьы узадкылом. Аха уажәы уи ара мацара акәым, адунеи зегьы еизеиԥшны аус адырулон. Абарҭ ахәшәқәа, ачымазара аанызкыло ахәшәқәа, ирласны ԥырхага ҟарымҵо иҟалоит убарҭ рҩызцәа ахәшәқәа. Рыхәқәа ҳаракхоит иаҳа-иаҳа, аха иара 10-15 мш рыла ԥырхага анамҵо, нас, ишԥасҳәари, иалоу абарҭ абааԥсрақәа зегь канаԥсон. Усала иԥхьаӡаноуп ишыҟарҵо, мамзар иара уи, нас, ахәшәтә нагрузка, пестицидная нагрузка ҳәа иашьҭоуп. Аха излеилыскаауала, ҳара ҳашьхақәа уиаҟара ишәхәышәтәӡом. Абжаҵәҟьа иҵегь инаиҵангьы. Насгьы иара аҭыԥантәи ажьи, наҟ иаагои ажьи, уажәы ажәа ихысҳәалоит, аха Франциа ҳаҟан абарҭ рыбзоурала. ҵарауаҩ дук дҳазҵааит, иҟашәҵои шәыззыҟоу? Абас, абас ажәагьы ҳҭахуп иҟаҳҵарц егьырҭ иҳәан. Ҩынтә раҟара сара Аҟәа снеихьеит, иҳәеит, шәҭыԥ цәгьала ибзиоуп, иԥшӡоуп, ихазыноуп, адгьыл бзиа шәықәуп, аха иҟашәҵои, закә жьуи ҳәа дҳазҵааит. Абанҭ ажьқәа зегьы еицырдыруаз. Каберне ҳҳәеит, мерло ҳҳәеит, анҭ анаҳҳәа ихас-ирҵысуа, ихас-ирҵысуа, иара абас уажә са сықәра аҵкысгьы деиҳан усҟан. Ус иҳәеит, уи баша усуп, иҳәеит. Егьа шәыбзианы иҟашәҵаргьы, зегьы иреиӷьу акәзаргьы, шәышәтәы убри зегьы иреиӷьуп ҳәа уацәыргара даара ицәгьоуп, иҳәеит. Ауаҩы ихаҟын уи аҽаԥсахра ашықәсқәа аҭахуп, ашәышықәсқәагьы аҭахуп, иҳәеит. Ажь шәышәтәқәа шәымаӡами, иҳәан, ишԥаҳамам? Убырҭ акы-ҩба хысыр шәара абас ишәызхоит ҳәа ҳаиҳәеит. Очень удобно, хорошо, особенно если такая погода ещё. Работает, да. Не трудно же эта работа. Вы здесь где-то поблизости живёте? Да, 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 да. Ну, постоянно сказать, чтобы работа, нет, так. Тут временами. Ага, но вы, получается, круглый год работаете? Да, я здесь постоянно в винограднике, в винзаводе я. Ну, я зарплату получаю. Ага. А так, и время, сейчас это сбор кончится, потом обрезка начинается. Работа есть, и зимой есть. Зимой есть, есть. Сколько у вас в бригаде человек? Ну, это уже как такая ничего. Мало, очень мало. Ага. Ну вот вы скажете, вот говорят, нет работы. А, не, не, при желании можно. Мы это, у нас площадь увеличится, работа всем хватит. Да, да. Молодёжь? Конечно. Да, да, всем хватит работы. Так что, ну, пока площадь 4 гектара, что-то мало. Во сколько приходите? Ну, где-то, ну, 9, 9. С 9 до? 9 до, ну, сейчас темнеет, это зима уже. До 5. Эля, расскажите, как нашли работу по винограду? Сегодня предложили, сказали, лёгкая работа, приди, собери. Так вы, получается, первый день сегодня собираете? Да, первый день. Ну и как, скажите, тяжело? Нет, на самом деле легко собирать. Сложно тут ничего нету. Ага. Ну вы здесь поблизости живёте, да? Да, рядом. Несложно собирать. Вот с подружкой собираем и общаемся. И вот время быстро летит. Ну как правильно нужно срывать? Вам показали гроздь? Да, сейчас вам покажу. Вот берём вот так виноград, такой вот красивый такой. Так берём, вот так режем, чтобы не повредить. Вот так аккуратно ставим вот сюда. То есть вы имеете в виду, что надо очень бережно с виноградом? Да. Легко. Бережно, аккуратно. Как думаете, сколько сможете? Ну, где-то 20 точно, наверное, соберём. Если вдвоём, может, и 40. А, вы Да, Наида? Работаете? Да. Ну, ряд берём, вдвоём идём вперёд. Аусуцәа рзы шәышԥаҟоу, иазуцәада абжьааԥны? Аусуцәа рзыҳәан ҳмаџьаноуп. Ҳмаџьаноуп, ҳа ҳтәқәа радгылара даара иуадаҩуп. Уи, нас, ус аашьара мацарагьы ҳа ус иаҳҳәаргьы иашам. Рхатә усқәа ианрыхьӡалак, аԥсра-абзара ианахьӡалак, уи ашьҭахь иааины аҟаҵарагьы уи иара ари, иара шышьақәгылоу, иара шыҟаҵатәу уи цқьа еишьашәалам. Убри аҟынтәи аҭыԥантәиқәа дара абарҭ, уажә ҳахьгылоу ара аҭыԥ аҟны инхо еиҳарак ерманцәа роуп. Дара аерманцәагьы рхатә усқәа иаҳа ирацәахо иалагеит, избанда, ани асовет ҳәынҭқарра аныҟаз адгьыл ԥшьыркцаны ирыман. Уи нахыс уахысыр ҟалаӡомызт, уи азеиԥш дгьылқәа ҳәа иԥхьаӡан. Ари уажәтәи ҳаамҭа аныҟала, егьа дгьыл шәызгозаргьы, шәара шәнапы шәзадкылозар, ак шәзалхуазар, ижәга ҳәа ирамхаҳәеит ҳдуқәа. Убри иахҟьан рхатә ус мацара уахь ииасит, ари азеиԥш ус аҟны даара ицәгьоуп. Ауалафахәгьы уажәы ауалафахәы иааҳгозар, ҳа ҳхы ашьҭра аҟны аус зуан, иадҳаԥхьало иааҳго. 40, 40, 45 нызқь рҟынӡа анроуа ауп мызкы. Нас, ус акәзар, абри аԥара арҳара зҭаху аҿар, астудентцәа шәмыдҵаалаӡо? Уи, ус иааиуеит мышкы-ҩымш, инахыкәлас-аахыкәласуеит, нас, ари ҳалшом рҳәоит. Нас, ус акәзар, абри ажь аингалара шәаналаго шәеизхома абра? Даара ицәгьоуп. Убысҟан, аиаша азыҳәан, убысҟан ԥыҭҩык абри ақәрабжьара иахысхьоугьы, ҳа ҳтәқәа аҭыԥантәиқәа. Убырҭ ҳадҵаалон. Работал я уже лет 7. Работаю здесь. Это же отец здесь работал, после я устроился. Я здесь и на тракторах работаю, и Ну, все дела тоже делаю, которые будут. Ну вот за сбор урожая что можете сказать? Со сбора урожая могу сказать то, что, ну, в день, если будет такой хороший урожай, в день можно собрать 30 ящиков, даже 40 ящиков, ну, если такой урожай будет хороший. Ну, за один собранный ящик 40 рублей платят. Это нормально, это хорошо. Сколько там помещается? Килограмм 20-25 килограмм. Ну, не рассчитаешь точно как. Но здесь поблизости, все, кто здесь работает, здесь поблизости живут, им всем удобно. И очень хорошо, пусть такие работы даже много будут, ещё лучше. Самвел, вот как правильно срывать? У меня такой некий опыт есть, у нас дома есть виноград, но всё равно, как вот здесь на виноградниках, какой инструктаж вы проходите? Ну, мы инструктаж, как нам учили, вот, смотрите, его срывать нельзя. Нельзя, что не сможете даже. Его надо вот так секатором порезали и всё, поставили. То есть очень бережно. Да, бережно. Так, ну, так легче и хорошо, и виноград тоже не испортится. Понятно. Хорошо. Скажите, вы один здесь работаете или? Нет, моя семья вся здесь. Ну, а супруга, брат родной, отец. Отец раньше меня здесь работал. Я, ну, как вам? Удобно собирать? Да, да, легко собирать. Хорошо, очень увлекательно. Я так сосредоточилась, что забыла, что за сорт это вы сказали? Это качич. А, это качич, местный сорт. Да, местный сорт, да. Но здесь надо очень быстро и ловко работать, то есть не терять время. Конечно, это очень быстро можно собрать. Если шаг, вот так вы, это сейчас так легко пойдет, привыкнете, это в день вы можете 30 ящиков собрать, даже больше можете. Такой урожай собирать, это одно удовольствие. Ҳара аплантациа умак идумзаргьы, 300 гектар ҳамоуп. Рызегьы хаз-хазы ахкқәа еиҭаҳаны иҳамоуп, иалҵуа ҳбоит. Аурыс иҳәашьа аперспектива аԥхьаҟа ицо уажәшьҭа иалаҳхит. Аха иахьатәи аамҭазы излеилыскаауала, макьаназы Аԥсны аҩқәеи аӡқәеи абри нас, аԥсуа ажь злоу аҩы ҳәа ус акагьы ҭшәыжьӡом. Аԥсуа ажьхқәа макьаназы. Макьана, аха иаарласны иҭҳажьуеит. Сара сгәы иаанагоит сынтәа. Абри уажәааигәа иҭаҳтәеит 3000 быҭлыка, 3000 быҭлыка. Ну, пробный вариант ахьӡуп, игәаҳҭоит, аха сгәы иаанагоит, иаарласны ахьӡгьы ахьӡ ҳԥшаароуп, ибзиоу, иԥшӡоу ахьӡ. Купаж ахьӡуп, купаж иҟаҳҵаз Каҷыҷи аӷбажьи ааидкыланы еицыҟаҳҵан, даара ара адегустационная комиссиа ҳамоуп, адегустациа ҟаҳҵеит, егьит, аспециалистцәа Урыстәылангьы иҟан, аӷәӷәақәа игәарҭан, ргәы иаахәеит, ибзиоуп рҳәеит. Сгәы иаанагоит, сынтәа аетикетка аҭаны быҭлыкала иҭҳажьыр ҟалоит. Ну, 300 000. Сынтәатәи ҳҽаҩра. Ну, шәа ижәдыруеит, сынтәа даара ақәа леиуан ирацәаны. Ҳара ҳахьыҟоу ари урысшәала иуҳәозар, это влажные субтропики. И убри ажь азы умак иҽеиӡам, аиаша уҳәозар. Ақәа рацәаӡаны илеиуан. Убри аҟнынтә азықәԥара дуӡӡа аҭахуп, избан акәзар, ихәшәтәуп. Зны акәым, ҩынтә акәым, 10-нтә акәым, 15-нӡа. Сара издыруеит, иаҳҳәап, Краснодарский край, иаҳҳәап, Крым, уа хәынтә-фынтә. Ҳара 15, 12, 15-нтә иахәшәтәы роуп. Ажь акырынтә ихәышәтәуп шәҳәеит, иаҳхәышәтәуеит шәҳәеит. Нас абри Аԥсны аҳауа анаалоума, иманшәалоума ажь ааӡаразы? Зегь иманшәалоуп. Аҳауа хәыҷык, иара иахьакәзаалак адунеи аҿы са издыруеит ажь еиҭазҳауа, ажь аазрыхуа, зегь хәышықәса, фышықәса рыла зны ибзиахоит. Егьыс изаралхоит. Ус иҟоуп ажь. Ажь алеишәа гәаҭатәуп, даара аус адулара аҭахуп. Нас абри ажәытәан ажь азлара аман, ашьақар арҭаӡомызт. Уажәы, нас, аамҭақәа аҽаԥсахит. Аҩы ашьақар арҭо иалагеит. Убри еиҳарак издышәҳәалои шәара агрономк иаҳасабала? Уи абри аҽыԥсахрақәа, аиҭакрақәа, иара аҳауа аиҭакрақәа иҟалаз акы, уи акы ирыдҳәалоуп. Ани уажәраанӡа ишысҳәаз еиԥш, ааԥынра гәҩанны, инаскьаны, ихьшәашәаны ианалаго, нас ҭагалан ашьшьыҳәа ианылаҟәуа, убри аамҭа азыҳәан изыхьӡаӡом, ажь изышьҭыхӡом иаҭаху аҟара ашьақар. Уи шьҭнахырц азыҳәан иҿырхатәуп. Кыр абыржәы абра ишыҟоу еиԥш убыс иааныжьтәуп. Аха рыцҳарас иҟоу ари наҟынтә иааго ажьқәа ҿасырхоит ҳәа уалагар, абаара аҭаха анаҭом, ибааны ицоит. Убри аҟынтәи иазышьҭыхӡом иаҭаху аҟынӡа ашьақар. Уаагьы ашьақар мацара акәӡам иҟоу, ашьақари аҵәыҵәреи. Иҵәыҵәызароуп. Ҩбеи-бжаки хԥа, нас ари аҩы иаҳжәуа, аҩы зҿынкылара абас иџьбараны иҟоу ҳәа иԥхьаӡоуп. Агьи хԥа аныҟоу природно-сладкие, сладкие вина ҳәа абас ирышьҭоуп. Ари бзиоуп, агьама ашьақаргьы амоуп. Абри абыржәы аизгара иаамҭоуп ҳәа злеилышәкаауеи? Агьама бану, мамзаргьы алабораториа шәыцхраау? Урҭ аҩбагьы еидҳәалоуп. Ҳәарас иаҭахи, ҳара шьҭа нас иара атәы ҳдыруеит, ианхиахогьы ҳдыруеит, ус абри уажәы агьама баны сара дара имаҷны ошибка ҟасҵоит, иаҳҳәап, 21-и бжаки иҟазар, 21 иацуп сҳәар ҟалоит, мамзар иагуп сҳәаӡом. Уанӡа нас 19 иҟазар, 19, 18-гьы. Аха алабораториа ҳамоуп. Ҳара ҳлабораториа даара, даара ибзианы ишьақәыргылоу лабораториоуп, уи уа алшарақәа рацәаны ирымоуп. Урҭ ааны ажьыргәыцқәа ҿыхны иргоит, уажә рядк аан хыхь ҵаҟа абжьарагьы, нас инаганы ирҟәыцны, иалҵуа, нас, иахьӡузеи, ну, иара сок, сок ҳәа изышьҭоу, убри гәарҭоит, иангәарҭалак, нас ирҳәоит, макьана шәаангыл, хәыҷык иҟаз, мамзаргьы абыржәы абри шәалага аҿыхра. Ус акәзар, ари аӡахәаҭраҿы ишәымоуп акаҷыҷ, аӷбажь, амлахәыр, уаҳа? Амлахәы. Амлахәы. Иауасырхәа. Ауасырхәа, аҳа. Аԥсны иахьа уажәраанӡа аӡахәа ааӡара иазкны азакәан рыдрымкылацызт. Убри иаҭахума, насгьы иаҳнаҭои? Иаҳнаҭои? Иаҳнаҭои, азакәан ҟауҵозар, азакәан, иаҳҳәап, аҳәынҭқар. Азакәан ҟаиҵозар, дацныҟәароуп. Дышԥацныҟәо? Ацхыраара рҭахуп анхаҩцәа. Уи Урыстәылан ус иҟоуп, адунеи аҿы ус иҟоуп. Абри ажь аазрыхуа адунеи аҿы рызегьы даара ацхыраара рырҭоит аҳәынҭқар. Ҳара ҳмал маҷзаап аҳәынҭқар аҿы, уи аҟнытә ацхыраара рзыҟаҵаӡом. Доусы ихы дацхраароуп. Егьа закәан ҟауҵар, аус амуазар, башоуп. Аҳа. Иаҳҳәап, иҟарҵеит, нас, анаҩс, нас, абри ахаҭабзиара, ҳимиџ, Аԥсны аҩыҟаҵара имиџ ахаҭабзиара аума, нас, ишьҭнахуама, ишԥоу? Ҳәарас иаҭаху. Атуризм аганахьала иҳахәома? Ааи, ҳәарас иаҭаху. Атуризм аганахьалагьы иҵегь ахьӡ шьҭыҵуеит, избан акәзар, еихакәзаалак, иаҳҳәап, егьырҭ аҳәынҭқарқәа рҿы абри ажь хаадрыхуагьы, Италиа, Франциа, иддырбо, рыжьҭрақәа ддырбоит. Хазы авинзавод хәыҷқәа, ҩзаводқәа рымоуп. Вот, бара ибҳәеит, Алхас Аргәын. Уи ҿырԥшыгоуп. Даара ибзианы еиҿкаауп. Иара аҳәынҭқаргьы димыцхрааит, агьит, аха иара иԥшӡаӡаны ибзианы, ахаҭак бзиагьы бзиоуп иҟаиҵо аҩы. Иззысҳәо, аха уи иара илшазоуп. Аха излымшо дыҟоуми, даара ирацәоуп. Изҭаху рацәоуп, ирылшаӡом. Убри аҟнытә аҳәынҭқар рыцхраароуп. Убасҟаноуп азакәан аус анауо ибзианы. Егьыс ақьаад аҿы ианыбҵеит, башам.